Praise the Lord. Apni khan sob laga opor te Jisu Krista laga khushi salam tu janai dia ase. Apni khan etu thumbnail te sai kena apni khan already jani kena thakibo ami ki laga video ani ase koi kena. Ami khan Nigeria te Christian manu khan iman life jai ase. Iman dukh pra thakia ami khan sob pra dikhibole pari kena ase social media te. Etu dikhi kena bishi mon te bikhai aro kandi kena thaki ase. Etu nimite etu video tu sai kena apni khan bi etu video sai khotom hua sat sat 1 minute hoile bi Nigeria laga Christian khan nimite prarthana kuri dibi de koi kena bana laga video ekta ase. Sabi, ekta janwar ke mara nishina, nohole dushman ekta ke mara nishina, automatic weapon pra iman Christian manu khan church te fellowship loi kena thakia homoi te, prarthana kuri kena thakia homoi te, gana kuri kena Isor laga naam ucha kuri kena thakia homoi te, kiman bunduk pra mari kena murai dia ase. Video te ekbar sai sabi. Sabi, kiman manu laga life tu jai ase, eko galti nathakia. Jisu ke prarthana kura nimite murai dia khan ami khan dikhibole pari kena ase. Hoile bi, tate Nigeria laga Christian manu khan laga faith tu dikhi kena bishi khushi pai. Isor ke bishi dhanyabad dia ase. Kiman takhan ghor manu khan muri kena, nijor laga osor osor laga manu khan ke bunduk pra mari kena murai lebi, church khan sob cholai kena takhan ke dukh di lebi, sabi, takhan kineka Isor laga naam mahima kuri kena gana tu kuri ase. Ami khan etu video tu sai kena apni khan sob pra bi Nigeria te Christian manu khan laga life tu jai ase, aru tai khan bishi dukh pra kandi kena thaki ase koi kena apni khan pra bi dikhibole pari ase koi kena dangor biswas kuri kena ase. Sa ekla nohoi kena bishi jun pra Nigeria laga Christian khan nimite bishi prarthana kuribo koi kena biswas thaki ase, akha rakhi ase. Etu nimite kiman jun pra dikhi ase, prarthana te yad kuribi de, prarthana kuri dibi de koi kena etu request kuri dia ase. Etu full apni khan detail pra bhal pra sabole mon ase koile Mister Yinkong TV tate jai kena sabi, tate bishi bhal pra tai pra bi ena koi kena ase. Videos khan bishi bhal pra tai eneka hali kena ase. Etu nimite tate bi jai kena sai kena ami khan Christian khan nimite prarthana kuribo de koi kena etu janai dia ase. Especially Nagaland te ami khan Christian khan bishi khushi pra ami khan church te jabole pare, bishi khushi pra Isor laga naam ucha kuribole pare. Aru Isor laga kam kura khan bi dukh napai kena, taklif napai kena ami khan bishi bhal pra Isor laga kam kuribole pare. Etu nimite church te jabole alsi nokuribo. Aru Isor laga kam kuri kena thakia khan bi bhal homoi, bhal din, bhal time te, eneka thakia time te ami khan Isor laga kam kuribole alsi nokuribo. Isor laga gift di kena thakia khan ami khan eneka laga bhal homoi time te bishi atma bachabole nimite ami khan try kuribole lage. Situation bia nohoi ami khan phale. Bishi khushi pra ami khan church te jabo pari ase. Bishi khushi pra Isor laga kam kuribole pari ase. Isor laga servant khan ami khan prarthana kuribole ja homoi te family khan pra bishi welcome pra ami khan ke loi. Prarthana kuri kena khotom hoa piche te kunba toh cha khilai, kunba toh bhat khilai kena bishi khushi pra receive kuri. Hoile bi Nigeria laga Christian khan toh sabi. Etu ekla nohoi, dunia te alag alag Christian khan bishi dushman khan laga ke bhoi pra lukai kena Isor nimite sacrifice kura khan bishi ase. Takhan nimite bi ami khan prarthana kuru. Takhan nimite bi ami khan hodai chuku pani giri kena pray kuri kena thakibo. Eneka dukh pra Isor laga kam kura nimite, sacrifice kuri kena Isor laga kam kura nimite Christian tu spread hobole para ase. Ami khan dur te jabole naparile bi tai khan nimite prarthana kuri kena ami khan thakibole laga bishi right ase. Etu nimite etu video dikhi kena bishi mon te bikhaise, bishi ami kandise. Eku galti nathakia Christian khan, Jisu ke prarthana kura nimite life ja khan. Hoile bi kiman jun etia life jai kena thaki ase. Etu khan laga atma tu heaven te jabo koi kena moi dangor akha kuri ase, dangor biswas kuri ase. Etu nimite Nigeria laga Christian khan nimite nurukhi kena ami khan bi prarthana te takat thakibo de koi kena khata pra etu video banai di ase. Moi norukhi kena aru koi ase, kiman jun pra ami laga video tu sai ase. Apni etu video khatam hoa sat sat 1 minute hoile bi Nigeria laga Christian khan nimite pratna kuri dibi de koi kena request kuri ase. Ahibi aru ami khan next laga video te log pabo.